Salam horas amang inang tua-tua nami lansia noeng cupang kita di PHD seksi Lasia di Obason sok songoni nabui mambegi hatan di bata di Obason marite PHD lansia ta puji matuata marite buku di nomor 180 ayat sada. Jehovah si parmahana Nurang panangan Aina sajian ipada Osian dordiana Rongon di banyak Pangodu konton iki Ibain asih rohana Dame ini dibatana sumurung sian saluhut naroha imana mangaramuti aka hati-hati dok pikiran muna di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Horasma dihamu na tua-tua nami aka naung lansia khususna huria KBP Kramat Jati sok lima dia akan nabui marnida jalan membegi live streaming marite live streaming on ima PHD lansia tak hata ni di bata di bagasan Ombason ima sian pesalmen pidu 20 mamuka sian ayat sada rodi ayat onom ujahma dihita saluhutna ende sian si Daud Jahobado si parmahan ahu dang tagamon urangan ahu di patongo doahu tu japalan aka nalomak di togo doahu di lambung aek hasonangan di pasabam dorohaku di togo doahu di dalam hati goran alani goarnai ainang pe mardalan ahu di ruran nilinggoman ni hamatian dang huhabiari parmaraan ai hodo madungani ahu tukotmu dohot batahim mangapuliahu hodo manutup meja di juluku mararupon akka musuku dimiai hodo uluku suksuk do panginumaki tohon tahe dengan basa dot asiniroha mangihut-ihut ahu salelengahu mangulu jaladung mulak ahu maswak kuma bagas ni Jehovah saliling lilingna ima sahatna dia muna amanami inanami lansia nang hita saluhutna turpukon amang inang paingoton hita asa marpos ni roha hita disude pangaramotion ni tuhata debata panindangyon ni parpesal menon di patuduhon jala patuduhon na do marhite panindangyon non panarihon ni debata songon parmahan debata dingolu ni akka na porsea alani amang inang hamudong asa porseaon godang dojol ma ditikion na
luja ala hapugoson na ginawaran maon golongan prasejahtera. Ala hapugosoni bui do ganggu sadahalak di pangaramutian ni Tuhan di nguluna. Tujol mana songonima hasahatan ni jami taon. Asa unang madele unang ganggu nasida di panarihon ni debata. Ala didokdo ditrupukon marite parpesalmen 27 ayat sadaruli onomon jahobado parmahan ahu. Jadi molo dengan ngoluni sahalak ikon hatindak kononna Jahoba si parmanahu dang dohononna ha malokku ala guguku marasil ulokku dilas niroha disude keberhasilan dot diarsak niroha di kegagalan tadokma toktong Jahobado si parmahana jok do hita hulsuan buhado hami tahe balanjon ni gajina amin yang sautikon hape margati maari margati ma minggu margati bulan do tahun bui do hape tabulus so hahurangan binahen ni debata. Jadi jangan sekali-sekali kita mengatakan amang inang itu keberhasilan kita karena kita, tetapi katakanlah semua karena kita digembalakan oleh gembala yang benar, yaitu Yesus Kristus Tuhan kita. Amin. Debatado mual ni saluhut jahobado si parmahan ahu. Huria nah hinolongan di bagasan Yesus Kristus amua kadongan sapur siaon taingok ma tondini Tuhanido amang inang mangajari hita mamake nadong di hita gaji tanah saotiki patukon akana porlumay dinguluta siganup ari amanginang ima bukti panarihonon ni debata dinguluta saliling mangulu hita satia do debata di parmahani debata do hita dinguluta dakya di tadi kod debata dakya ditinggal hon debata ita jol maidu na sejucut maka lupa hon dengan bahasa ni asirohan di debata ita jol maidu na sejucut na lupa du hita adong du hapi debata tu hatai mamparmahani ngoluta saliling mangulu hita. Jadi jangan khawatir manginang akan hidup kita karena ada Tuhan kita Yesus Kristus yang selalu memenuhi semua kehidupan kita. Alani hamu kadongan sapur siaon rap mai tamadok Jahobado si parmahan ahu dang urangan ahu ditogio doahu tujapalan nalomap. Amin martang yang mahita. Maulia tema Tuhan diasi dot holong roham dot dengan dibasam nasihat tong Tuhan mamparmahani hami. Maulia te Tuhan godang aka pasu-pasu cipasa tomu tu hami ganup marsada-sada disude hami na pinarmahan
Argugui mahami Tuhan memakai partikian nami, memakai kapas pasumi Tuhan nanilako Tuhami. Ajar-ajari mahami Tuhan. Asa tung masa denggan kami mengatur konsa luhut akan pinasaapmu harta nang sudi matahe Tuhan sian asini roham. Asa toktong unuti ngulu nami on Tuhan. Asa homa si pujio nami di ngulu nami. Si roham diami Tuhan, sesa dosa kami. Di bagasan Kristus Yesus, martangi yang kami Tuhan. Amin. Mari dia mahita sian buku ini nomor 210 sada ayat sada lo siso mahita papungon piliata. Tuhan Yesus si parmahan au biru nado Yesus ko dihoro aku saihu tono kuho saihu tono kuho saihu tono kuho Yesus ko dihoro aku saihu tono kuho. Artang yang mahita manangnya kompiliata tujulo ni dibata ale dibata amanami na diban wagijang odo haroroan ni saluhut silehon lehon na dinggan do nasa uli basa nama uli utus upasa hami mas siana nilihomi tu hami pilihan nami tuho say jalo may gabi wap na usus di julum pasu may jalaramoti asa uparhase yang hami pilihanon patimbul hon harajonmu di tonga-tonga nuriam dohot di portibion buhai marohanami marhite hite tonding asalam utanda hami godang misi lehon mitu hami asalam girgir hami mandok mauliate tuho marhite hite Yesus Kristus Tuhan nami amin rakmai tamangidun tangyang ale amanami na di banwa gijang say pinalbadia maguarmu say Roma harajomu say saut malomon roham di bano tongon songon na di bano ginjang leor matuhami sadarion hangulua siapari sesa manusunami songon panesanami di dosa ni dongan namar dosa tuhami una kami tu gentu pangunjunan padua mahami sian pangago ay hodo na puna rajaon dot hagogoon rode asangapon saliling nililing na amin asini rohani Tuhan Yesus Kristus dot tolong ni rohani de bata amata dohot parsaoran ni tondi parbadia ima nama masu hamun saluhutna amin. Mulia tema di hamu na tua nami uria na hinolongan di bagas Kristus Yesus dengan sapor siaon disude tikimuna dileko tu dilek kamu laho mangihuton pehadilan sia ni riata KBP Keramat Jati marsangap madebata di nguluta jala kapal luasma olat debatama nagabe si parmahan di nguluta salom moras debatama mamas masuhamu.